Inu shuhuli ndri ya leo inu? Mambizo, rimbiza, ngarandzo wandru wadjuwe uka rimbiza. Ewa, rimbiza ndo na ndo? Za Hasani Musa na Hadija Said. Okay. Pvani ngarumbiso nkuhu. Wakarutsushinda. Ewa, kutuka. Ande hali, ande hali. Asi pvanu, ngamtsovirishiyo wana wontsi piya, ka Mnyezi Mungu apvendze, ra mwanamme, ra mwanamshe, ngarimbizao Hadija na bwana Hasani Musa, ribahimishe ukaya wana wanu wambiziwa. Ewa. Hata emaha idjo udunga yapvo usoni imwo, ridjo ndo fanye zitrendwa ka Mnyezi Mungu apvendze. Insha Allah. Bahe na mdru ngeno siku ya umbiwa. Insha Allah. Umuhimu wahatru sitara. Ngarandzo wana wake harumwa sitara, wake na wandru wao. Meza dunga yapvo yayo madjendjele. Insha Allah. Asali. Saidi Mzee Mbaba, ndo wafanya na Hasmina. Ngaswubiri muribakishe swawili. Message ngamweleyoni, message ngamweleyoni, ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Message ngamweleyoni, ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Makini ya utishiye ari, no wandza wamenyeza pili. Makini ya utishiye ari, no wandza wamenyeza pili. Unyanya kaitani shazina iyangizo bahiri. Nasi nasi swili kwela kazi za mwananyakoli. Itona nani ya lisoni ngalifuno lulu. Itona nani ya lisoni ngalifuno lulu. Message ngamweleyoni ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Message ngamweleyoni ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Message ngamweleyoni ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Message ngamweleyoni ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Message ngamweleyoni ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Message ngamweleyoni ni msihao neze kula. Iwi miwaoneza hatuna mumbe wingu mmeshi. Ili ya utishiye ari, no wandza wamenyeza pili. Makini ya utishiye ari, no wandza wamenyeza. Oinde bwana harusi, kaori mbaliya, haturu, ani ngamtsingo wona. Allah, Allah, ya kero, dukna kisi kodi ya kero, jo dunia kamali kehe, kamusi kali ya kero, Allah, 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 Allah. Just like a sunrise can't be denied. No, just like the river will find the sea. Oh Allah, your Namkaribu. Namkaribu, namkaribu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, utusale waangalia wao. Oh. Namkaribu, namkaribu. Namkaribu. Namkaribu, namkaribu. Namkaribu, namkaribu. Namkaribu. Allah. E mwana tsuwo, e mwana wa baraka tsuwo. Namkaribu. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ewa. Namdjuhe mwaone mdrumshe hanyu. Namdjuhe. Paka mdjuhe ko wase wa emagungulo yale me wakati ya shida ya. Eno koda mwa shida wa wasudi vanu. Nokada msema hamdu ya shida ya wasudi vanu aja kahatsi. اللهم يا عليم ما ينزل، اكفنا شر ما ينزل قبل لا ينزل. اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. وصلى الله على سيدنا الحمد لله. توفيق إن شاء الله. هيا، بسم الله. بسم الله، ناري. ناري جوهر اللي هو. Ah, ngamdjoredje, ngamdjoredje kale djimbo. Abura haya, milongora. Abura haya, milongora. کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے، نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ اللہ، اللہ اللہ، اللہ اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے، نام اسی Amdjibiwa, wo ndatandulwa, umango na mwana, unanelolwa, kokwango na mwana, yotsi ya befu mvuku, wana maolo pvanu, Mwenyezi Mungu djali mshilizane, na wana wendji. Harumwa ema ya uvirilia, tsuwa una furaha swafi haku swafi nayi. Daunuma. Daunuma. Yadunga ne baki, yadunga na mwana, inshallah, na mushiliano na nyanya. Mwaka wa 2015. Umri baki, umri na mtume hawo. Waheri. اللہ اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا۔ Mwandzani wa bibi harusi. Mi nde mwananya. Tsidjibiwa, tsena tsidjibiwa halisi, pvo ndjema dja zinu zahadja, Mwenyezi Mungu udjo djaaliya, zibariki. Yahundre wana wendji, insha Allah, udje ni mali na wana. Insha Allah, kangwa. Yahandani nde furaha, pvo mwananyasi yatsohundra mdrume, ridjibiwa. Ebe nge Mwenyezi Mungu udjo djaaliya, kaonanya. Ularakano, sina mafani ya Mwenyezi Mungu adjaaliya, ridja pvasa ringasi unanya, waza kweli. Insha Allah. Insha Allah, kangwa. Salama, yao. Oui, ça va, ça va. Ça va ? Ça va, ça va. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wazee wahangu, kwezi daho djitukufu radja pvanu hasibabu ndanyi. Leo tsi usiku wa utowa shindru watsi. Sha rika umonesani ukaya, emwana woyi, rimbiza pvo tasi la leo. Yale mana raka urenga fundi, ili yatowe fatiha, yamnike amana hahe. Yapvo karitsina matalazuzi, ya uka rikentsi ritowe shindru wantsi. Rika udja ritekeleze ze ndrongoo zahusu ye ndola yahe mwana hatru, mwananyanyi, shumedji watru, bani hanyu, Hasani Musa. Yaka hudja, ulo harumwa malezi ya Hadja Lwabu Zedi, na mi urongoa pompe ya marashi, na mze wahangu Abu Ruhu, Mahamuda Usuli. No wandru walo baada yapvo. Karitsi wa shindru wantsi leo. Yapvo rika udja renga riye mze wahatru Sulaimana Kadhi, renga riye mze wahatru, mbaba hatru, ulo dhwamana le daho linu, Hadji Naufal Baraka, yalawa harumwa entsi ndjema ya Itsaraya ho mdjini Hahaya, mahala no utukuziha, ize mzari hantsi pvanu. Ngaridjo uka ngapvo mze wahatru pvanu, Hadji Ibrahima, Madahali, nane mwana hawo Musa Iburwa, nane na mdjomba hawo Karani, wao ndo wandru wekao ndo walo dahoni hunu. Sho usiku tuka udja rambe habari wanu ngamudjuwao. Rika udja ritekeleze ye ndola yahe mwana hatru rifanya pvo tasile la lelo. Ye ndola iyo riyamba, riyitekeleza, apva rika udja ritekeleze eza funga ndola. Ngazidjo kesha tsungeza ndola fanyishiha, ngapvo idungwa fundi nge pvanu, ngapvo idungwa hambwa nikahi. Ngapvo ikdun. Bahi nikahi, yapvo rifungu. Ikdun isho ifungu. Nikahi, ndeka emdrume ne mdrumshe ngwao pvadzima. Yo nde idungwa hambwa nikahi. Apvo nge ngamtekelezo ye mahari yahe mwanamshe woyi, binti wa Baraka. Ulo harumwa amri ya Hadji Naufali. Nana mbaba hahe, ulo dhwamana hahe, Salimu Saidi. Ye mahari yahahe, riyehantsiza bwara la dhahabu. Ye masurufu yahe mwanamshe wa Baraka woyi, lele daho djitukufu la Kinyamwalimu na Mwinyamwalimu, rilehantsi ha 300 000. Yao nde masurufu yahe e binti woyi. Ezikelekeza ho wadzadze wa Baraka djuzi pvwa pvala wa ndro ndro, 50 000. Riali 10,000. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم. Pvanu mabinguni hatru tsi karidjo djuwa upveha bahasha pvatsina kayoneha. Tsidjo shanga. Zinde zigelegele za baraka za ho wadzadze walo pvanu 50 000. Riali 10,000. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu ikao mridjiliya pvanu, ridjuwa hukaya mla ho dahoni ha Hadji Ali Abu Zedi, ohanduza Abdou Swalihi ancien le maire, mwaka hudja ho dahoni ha Hadji Naufali, haukaya wo nde mbaba uliyo ho dahoni huno wakati riliyo hunu. Ani, si rika wa baba wahahe kabula sha pvo yahadja, rimnika uhali wa hu baba. Apva ngasi ho dingoni mwahe, sha imma pvanu apva hamba, ridjo pvanu hamba ka karibu mbaba, wende wanibuwe matso heli kize ndrongoo zinu ziko hambwa. Epvo ngwe kweza made heli uhamba kapvatsi shundru wantsi. Tsi ndo ukaya fundi watru, kadhi wahatru, ikao nde mbayi wahe le daho linu, Suleimana Rashid, na Hadji Naufali, na Hadji Ibrahim Madi, na wo urongoa wa Mbwakarani Ahmada, nane wadjomba, no wanaume wa dahoni hama Hadji Salim, nani yakaupveshe mapesa pvanu? Archimède, wo ndo wadjomba wa hunu dahoni, wanihimisa pvanu, ha upvesheya marahaba na ushukuriya Mnyezi Mungu, na humshukuriyani. Na udjuwa ukaya, nyi wandru wa miadi, ani, ngaidjo utimu hama nde heli zinongona. Hauka pvanu lelo inu, eza kaupvenuha pvanu, zikaupvenuha maudu, Hasani yatsidjone haye ndjiyo dahoni hunu, hadjo, epvala hula ngutsaho endi. Mkauparwa, mdje pva, ili wandru wadje wadjuwe ukaya Hasani Musa, ani, halola ye binti mo dahoni hunu, bweni Hadidja. Epvo nge yapvo, rangu lelo sha, pvanu maudu, ngaridjo, hauka pvanu ye mze wa ada ngudjo kahudja. Wo ndo siku ridjo kahwima pvanu sontsi piya, haina mndru, wa baba wa dahoni hunu, nezo swifa za dahoni zidjulwa, eza ho dahoni handu za Hasani zidjulwa, sha lelo inu, lelo inu, marahaba, marahaba, rimpveshelani marahaba, na humdjulizani hukaya. Ani, ye ndola inu, haswa nda wanu wandru wa hunu mdjini, elewana, pvanu, inu tsi ndola ya hule na hule. Haukaya, woyi mdjuhu wa mndru apvila Mhadju, ne mdjuhu wa ripvwa wa Mhadju. Haukaya mze Hamadi, mze Hamada Bako, woyi hadjuhulwa ni ripvwa wa Mhadju, ni mndru apvila Mhadju. Pvahe Hasani Musa hadjuhulwa ni ripvwa wa Mhadju. Epvo nge pvanu, Unu mtsuzi, upvihao mtsuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بنية القبول وقضاء كل سؤل ومأمول وصلاح شأن ظاهرا وباطنا. إن الله تعالى يعطي كل سائل سؤله، كل آمل ما أمله من خيرات الدنيا والآخرة. الفاتحة. آمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، ويا سلام سلمنا والمسلمين، بجاه سيد المرسلين. صلى الله عليه وسلم. Kule kule ndjema. Emagoba ya barwa, usakundjia shakuka uwono mwangu wa ulo wa mwanza wa Mwenyezi Mungu mwafaka. Mwafaka. Allah, Allah, dia kero, dukna kisi ko dia kero, jo dunia kama yake hai, namusi ka dia kero. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, dia kero, dukna kisi ko dia kero, jo dunia kama yake hai, namusi ka dia kero. Allah, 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 Allah. Just like a sunrise can't be denied, no. Just like the river will find the sea. Oh Allah, you're here and you're always near, and I know without a doubt that you always hear my prayer. सच की राह चला करो, दुख ना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, खामोशी का लिया करो। Allah, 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 Allah किया करो, दुख ना किसी को दिया करो। Every day we tell each other that this day will be the last, and tomorrow we all can go home free. We'll finally end Palestine. Tomorrow we'll be free. Palestine, tomorrow we'll be free. No mother, no father to wipe away my tears. That's why I will cry. I feel scared, but I won't show my fears. I keep my head high, deep in my heart. I never have any doubt that Palestine tomorrow will be free. Palestine tomorrow will be free. I saw those rockets and bombs shining in the sky, like drops of rain in the sun's light, taking away everyone dear to my heart, destroying my dreams in a blink of an eye. What happened to our human rights? What happened to the sanctity of life and all those other lives? I know that I'm only a child, but is your conscience still alive? Oh, yeah. I will caress with my bare hands every precious grain of sand, every stone, and every tree. 'Cause no matter what they do, they can never hurt you. 'Cause your soul will always be free. Palestine tomorrow will be free. Palestine tomorrow will be free. Every time I close my eyes, I see you in front of me. I still can hear your voice calling out my name. And I remember all the stories you told me. I miss the time you were around. I miss the time you were around. But I'm so grateful for every moment I spent with you. 'Cause I know life won't last forever. You went so soon, so soon. You left so soon, so soon. I have to move on, 'cause I know it's been too long. I gotta stop the tears, keep my faith and be strong. I try to take it on, even though it's so hard. I see you in my dreams, but when I wake up, you are gone, gone so soon. Night and day, I still feel you are close to me. And I remember you in every prayer that I make. Every single day, may you be shaded by His mercy. But life is not the same, and it will never be the same. know this life is not forever. You went so soon, so soon. You left so soon, so soon. I have to move on, 'cause I know it's been too long. I gotta stop the tears, keep my faith and be strong. I try to take it all, even though it's so hard. I see you in my dreams, but when I wake up, you are gone. Oh, there were days when I had no strength to go on. I felt so weak and I just couldn't help asking why. Oh, what I got for all the pain when I truly accepted that to God we all belong and to Him we'll return. Oh, you went so soon, so soon. You left so soon, so soon. I have to move on, 'cause I know it's been too long. I gotta stop the tears, keep my faith and be strong. I try to take it all, even though it's so Husna. Hambabi, hambabi. djikamilifu, wenyi murua, nde mazarifu, nde mazeha, nde mahatwibu ya hunu mdjini. Na nde le daho djitukufu lalawa ye shehu mhuu wahatru, wambwa fundi Yusufu Hamadi. Wo nde shehu mhuu mwa hunu mdjini, ikao haribulia ye milango yahe Kur'ani hunu mdjini. Hadja rizalia ye sheha wahatru Musa Yusufu Hatwibu, fundi mhuu, harizalia bwana Twahiri Musa na Hasani Musa. Ridja, le daho ilo lo kalilawa swifa. Na nde le daho latiwa wana hatru akili, latiwa wana hatru imani, latiwa wana hatru fikira ndjema na msomo na ilimu wasoma laba hunu mdjini, na nde le daho la fundi Latwifa. Ikao fundi Latwifa uwo, wo nde mwinyi walimisha wo mdji wa Mavinguni ne ntsi kamili. Epvenge, mengoni mwami, ngamdjo mrehemu Mnyezi Mungu namlaze pvahanu wema, yamghufulie madhambi yahe, yake mengoni mwa wandru walo harumwa ye mbepvo handza ya Rabbal Alamina. Wo nde yatsongeza wana hatru wapvasa, watsu, walo maisilamu, wadjuao ye dini ya Mungu na mtrume, wadjuao usome Kur'ani, hata pvasa le pvala shula ngilo tarehi. Epvenge lelo bo mwana Nadia Mfaume, kudjalatsa, kudjanyesa, kudjabwewa. Mana eka mndru humeya mbeu, mndru humeya mbeu idjo umeya. Mndru humeya mbeu ikao ngiyo na tarehi. Mndru huremeya mbeu ikao, iyo mbeu iyo ngiyo na mizi. Mndru karenge mri ya wala ka mri kausisa mizi. Hasani Musa Baraka, unu mri wendza mbeu ndjema, unu mri wendza mavuna, unu mri ikao wona mavuna, ngodjo ure mavuna yahao. Hasani Musa ala harumwa le daho djitukufu, na le daho, nde le daho ikao lipvuha Abdu Swalihi, ha Swalihi Rajabu. Uwo nde mdjomba ikao ha, nabone ba, nabone. Uwo nde mdjomba ikao wa Hasani Musa, ya amini Naufali Baraka, ya amini Muhammadi Baraka, ya amini mbaba Amina Baraka, ya uka na mbaye wahatru, mbaye Adesi Mfaume. Ye mdru adja rikalantsiza hunu ya rantsi, ye Ndzuwani kamili adja kalantsiza mdji wa Mavinguni. Ikao, haamini wandru wa dahoni hunu ka wandru waaminifu, wandru wakamilifu, wandru wa udja ulela wana. Iyo nde mana ikao, nabone Buramadi Baraka mwana mma hangu. Iyo nde mana ikao, Abdu Swalihi na Alwa Buzedi, na mbaba Abdu Pompea, nana Athumana Fundi Baraka, una itsi na shonga. Nana Iburamadi Baraka, emda huro, ukana baraka na umuri mwema, maesha mema ya Swali na mwana Amina Baraka. Na bwana Mabadi Laturu, ena pvone. Wao hawaamini, warenge uaminifu wahao, waunika bwana Naufali Baraka na Iburamadi, na mbaba Amina Baraka. Ili Hasani Musa yake mwengoni mwa wandru wa hunu dahoni. Ba Naufali Baraka pvo wadjo dahoni hunu karidja pvewa. Karidja latsa, karidja nyesa. Ridjibiwa pvo rendo mdjini haha ya Baraka, renda raka hundra tunda rahundra, mbaba nenda Baraka, rihundre mavuna mema yayo. Epvenge, Hasani Musa, rimbeli ya hodja pvanu, shari, ena pvone pvahe, ena pvone pvahe. Hasani Musa, rimbeli hodja dahoni hunu, yadja hundre wa baba, yahundre wa djomba, yahundre walezi wa umlela. Na nde mkalimani wahatru, fundi wahatru bwana Karani. Wo mwengoni mwa wababa wahe le daho linu. Epvenge, tsina ushinda niwazo e famiyi ya Hasani Musa kamili, ikao iyo kaitsina hata mbapvi nitso hunu mdjini hunu ra Ukazi, ra Mvuni, ra Mavinguni, ra Moroni. Na ndo ukaya wo mtsodjoka mwana Fatima Usufi, eni pvanu yaliyo, bo Nadia, nge pvanu ndawe naye. Ewa, eri ya Mausufi, Mnyezi Mungu namrehemu mwana Fatima. Epvenge, bo mwana Nadia Baraka. Ngapvo djimbo lahe Mavuma Baraka laheza lamba ukaya, e yatawakali Mngu tsi mtsovu, ishi ya bo mdru ahupvona. Na Hasani pvo yadjo dahoni hunu yatsike na uruvu ba le daho djema ngudjo hondra wana. Daho djema kalina utsovu, ishi ya bo mwambilihana. Be ze roho zahanyu rahafu, si pvuzi zitrenda rawona. Na lelo ndo ntsu ya uswifu, ya pvasa rila ulemevu sha na reshelezi zana ka Hasani Musa wo wahaho bo Nadia. Ridjo dahoni hunu. Si wadzadze wa Hasani Musa ridungana no wanashe wa Hasani Musa kamili wodjo dahoni hunu. Ridje ruhambiye ukaya ribaliya mahaba. ribaliya nyandzo, ribaliya ufarizi, ridjitoleya, lelo tsi handani bona dia baraka uriwonao. Mana pvanu ritsola hondani, ritsola pvo bandani, risihi hondani. Mana wewe na dia woyi wende mwana wa Luabuzedi. Na Luabuzedi woyi, we mwananya ye Mkura. Wala wandru Abuzedi na mdzadze wa Mkura, wa mdzadze mdzima, mbaba mdzima. Yepvengeye. Wandru wawo hadja, Luabuzedi hadja haono kaya, ngurenge mwana woyi yamnike e mwana hahe. Yapvo si karidja kaenda harumwa daho, lidjindrwa djira. Sha tsoka ulo ndani, ridje pvo bandani. Au rilo pvo bandani, riseza tu hondani. Epvenge bona dia, e mahaba yahatru huyaono. Ze nyandzo zahatru huziwono, ze farizi zahatru huziwono. Lelo tsi handani eka ridja, hosoni mwaho hudja urihuwono, rihadisi lasi nawe ha ndrongoo hama nda zinu. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, mhundre mwishiliano, mhundre mparano, yahundre wana, hata wakati. Tengwe djitukufu mlo pvanu. Lelo pvanu rikaudja Hasani yahalalishe ndola yambiziwa na mdrumshe yamwangariye. Intsi nde ndola yaka rikaupveha mwafaka. Sha inu ndola yakaya Hasani hakaambizwa na mdrumshe, hapvo kaya, hangwandzo mdrumshe yamlole, pvaye Hadidja ngwandzo yalolwa, ridje riwatsanganye pvwadzima ha ndzia za kihalali, ridje riferesheyana pvo wana wanu Mnyezi Mungu adjaaliya, watsanganyiya ha ndzia za halali, itsuka pvanu na Hasani Musa hafanya ndrongoo wende harenge mwanamshe wahe mana woyi mwanamshe wahahe. Sha yadja harumwa ndzia za halali. Epvo ngerikaudja riferesheyana, hosoni mwa Nadia ukaya ridjibiwa, wo Hasani Musa ko dauni hunu, yasomba hafanya ndrongoo itso ndiyo sha hapviri ha ndzia za kisharia za halali. Mnyezi Mungu ngudjo zikamilisha, zihundre ridje pvanu ha sababu mwafaka, ridje pvanu ha mdhwahirisho, ridje pvanu ha ndola, handza he ya Rabbal Alamina. Yepvenge, ritsidjo shanga ya Rabbi, epvanu wanu wakwapveha mwafaka, karidjapveha mwafaka. Inu Hasani hakaulo, hakaumbiziwa ne mdrumshe wahahe, ha Nadia, hakahandza e mwananya, yadjulwa ukaya hambiziwa ne mdrumshe wahahe, sha pvo ufanya siri, ribaki hata wakati Mnyezi Mungu ngudjo ridjaaliya makadjara ya ushinda ridje pvanu, ha wendji, Nadia ngamdjo kaya mwena tengwe djindji. Hahaya kwadjadjo baki, Moroni kwadjadjo baki, mabinguni kwadjadjo baki. Sha lelo mana radja pvanu ha ufani, rikaudja riwone le daho Hasani Musa ikao hambiziwa ne mdrumshe, lo dahoni ha Nadia Madame Naufali. Epvenge, bo mwana Nadia Baraka, karina ushinda rilipve ze ndjema zahaho, ne mahaba yahaho, ne ze zitronda zema zahaho karizono randzi hale. Rikaudja riwone e mdrumshe wahatru, ribali ya riali 30,000, ilo ndele gauni lahe mdrumshe wahatru rakaudja rimwone. Epvenge e mpambe nadje yarenge, bo mwana Nadia Baraka. E mpambe nadje yarenge riali 30. Mwana wa Saidi, pvanu djofanya. E mwana utsoronge, bo mwana wakabuza ntsole wata monati. Apvo sawa elewa ndrongoo, sa usome barua. Wazangaliye. Nawone, jirani mwema, utsihasidi. Ena kena baraka mama Umaya mfaume. Nana ile sona djairenge mama Umaya. Ewa, rikamilisha ye miyadi yahaho bo mwana Nadia. Ngarudjo ikamilisha, sha lelo rika ukamilisha bo Hasani yambizwa, ridje rimwone. Epvenge Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, rirwawe fedha, rirwawe dhahabu, rirwawe ze pauni, rirwawe mabwarwa, ridjo dahunu no handza he Rabbal Alamina, insha Allahu Taala. Epvenge bwana DJ Vuriza. Assalamu alaikum. Daho djitukufu, wamimisa pvanu, ohana Fal Baraka, ipveshelo wana wala Maka wadja Madina marahaba mendji, haukaya mdjuwa izo mwaka ufanya, bo mwana dada wa Baraka. Uka zinu nkuni za mtsuzi, zipvihao ntsuzi. Haukaya, karina udjitsa, kudjadjitsa karina udjitsa bo mwana dada wa Baraka. Opvo ngeri mbeshelani marahaba, heze ndrongoo ikao ndo mwarifanya, Mnyezi Mungu ngudjo mlipvani ndjema, yamtukuzeni, yamhezeni djuha ndjema, hele daho la ya unyamwalimu kamili. Nana wanyasedi madaraka, hawa tukuya na wahedji djanera. Opvo ngeri mbesha marahaba, uliho ndeze ndrongoo mwarifanyia. Ye udjo mlipvani Mungu sha tsi ndasi. Iranda ndo ngamdjo wisa ndo handza he Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum. Mwanashe wangu. Bwana harusi, ngauna furaha ndrini leo? Leza mbapvi? Ngina furaha ndrini, siku kama ngina furaha. Ah, leo mwa uvirila ndo mana hulole mdrumshe ndo baki, yo tsi furaha wadjoka, nyindji haku. Furaha ndjema halisi. Marahaba.